Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen PVDC atong pen chapator pipon si Kaziranga picnic along pen kohora phumening tiarong along kepang terasai keding pon titi ni phai khri siani lakhain ko retro Duarbagori constituency kepalo kohora phumening tiarong pen Kaziranga picnic spot along phumening ti village development committee ti hek pen PVDC atong pen chapator pipon si cleanliness drive mate kepang terasai ke klempon Labangso kepang terasai long PVDC amai pu gol saningti dun mai pu dhiran terang chunbang dorsing terang rap chunbang mongol sing rongphar members atum tuan pen chetong dun si kepang terasai klempo la pen PVDC atum penang kapachini dun alam thile arju ponthulana Kaziranga pen rasaning ti report Karbi Anglong news Opini nabi tong labangso sai kideng kono long alam so thak kanisa aprangsi Rangke bitung pan ni tu ma komiti ahin pen kardom pipajir lo pini ni tu la bangso sai ke claim chiti ni phai tarik resi themanarni pini ni tu la bangso sai ke claim pon mate article jon 3 ni tu la bangso sai claim pon bom la si pini le thota ni tu chilang no dak si ladak ni tu Kaziranga adue hoy picnic spot along Kaziranga ronghang pi picnic spot along keder Kiar kacilang nodak ajok pini puthot ni tum na so sai kedeng pon lalo je ni tum ani bang abang ke ni tum apor che ni ne lo nasi pini ni tum komiti chelang pen komiti tum che hang pen anutin pini chitong pen labang so sai ni tum kipachun pon me sen ben sini tum na so sai deng pon lu pen pachun pon nang tum la so Pangkir asai keklan pon along, kami tumalong kupini mani nang serap tundo man so petak nari. Ahok lo, labang ke nilitum nonamat abang ke pini arni abang ke nilitum pan anutin sitami anutin apan sitami akiro dam abang ke pidamo widet po anutin sitami nilitum pan labang joy kepen nilitum pan nangi pidun anutin ta bela labang. Aningkan wangason thak si pining aningkan le thot posatami hawar Karbi resonim sorongaji mati jet KYF kepaman ponchi aphanpura Karbi Cultural Society KCS ahin pen pherang ke mai ke phapon GT ni phaing kora tro bom tarni Karbi Cultural Society KCS ahin pen pherang ke mai kang ni pon aningkan wang posatami hawar Karbi resonim sorongaji nangbi bom wang bom si pining ningkan surhinira ingkara pho aningkan anki hawar Karbi resonim soronga jipustami ingdeng thongke prakethom an nangpleng tanglu bangso porhut KCS pen patur piponsi pherang ke mai ingni ponlo bangso mai lo mai phu humsing be pen na pen kongchun bang sunil tok pi la pen arisang ho tum pachatami chetong dun la pen alang litum chiklo jon sirkep an chari pon bomlo pusi than pachini pon lapen bangso chiklo jon sirkep angbong pen kaprek asai pusatami ke claim pondolo pusi than pachini anparta patumi het jong pusatami isi alo thui kangpu pondo pusi peklang pon alo thuyamen lake Karbi pindeng ahi amar pu henlo bangso pherang ke mailong ke pachini pona tengke east lapen west Karbi Anglong pangrom pet pen long thong ke prahini mate 32 an labangso hawar Karbi resonim sorongaji kibi pondo pusi than pachini pon lapen anparta bangso mailong aklimang pharpen chenglok risu ijang ke thikiding sarpi sarpuatum aphan pusatami labangso hawar Karbi resonim sorongaji mesen met pen pachon pon pami pusi KCS ahin pen chuningri pedopon anparta non malom akkai hut monetatum kangri kangkrang lapen araki hormuki rimatum aphainang pat pikhangjang lasi bangso mai apora hotke methang ajutangpu chimatha pen rakia hormuki rimatum pusatami methang kachisik mekpen jutang aphan mathasi bangso hawar Karbi resonim sorongaji amai pechon pon pami pupusi KCS hinpen kachuningri pedopo diphu pen bisnuteron Karbi Anglong Prangsi akero pipar piglo itu Karbi jutang asong tiripia mepen kachingwai pen punya tu pandang tu mikha sai hamlong mana tu press media pan electronic media prek media doana tu pan kero pino na tu chupate me apa nasi pini
itu dah tang sai hem na tu ka chupa lam the ke akapre kali itu ka chupa lam the bang ke la lo non ke bang ji chiti chiklo pemo there achiklo kicheng an itu na thongke ba thom hawar ka bi sem se ro aje ke to bon ko nasi penenga bang ke indeng thongke ra ke thom lo sa nikan wang son da taxi bangsa festival Gosumon Citi Incorrect Captain ni Plian Gosumon Festival Pedrum Pahawat Tinalong Karbi Anglong apen Karbi Anglong kan angtan tak pakai tu Karbi mana itu lah Tirpia Meben awal festival di man so festival non itu pun tu nasi setame long ni bang kayak malah bangsa ciklong bang itu tidak tuji tame nonana bang kayak long kepra ini ahawar bang kayak mana bangsa Citi ciklong bangsa arong aje tu pon po nasi la bangsa arong aje aku thak pacet hang ampa tame itu tripia me hoi besame isia hiljome ke tudunji ate hada tiri kama me tu hawatin ustame tiri kama me tu ki plan kedam ke cepadu dan cenglo hawara me tu ki plan kedam cepadu dan cenglo non angge pinian ke non ni thom sidolo rong aje tu po tu ki plan kedam cepadu piklo non ni thomang bo ato anso si plan kedam pen lo bangsa rong aje me sendo ki pacen pan pan bangsa hiljome tu tripia me basa tu bangsa ke matha sa tempat itu bangsa sosial media pen dan pada panda event itu hiljome ke cukup di masa tempat itu apa lo lasi non itu bangsa press conference long itu non cetong itu mepu kaya sa kumsing dulu tapi itu mepu kaya sa kamsing ti tapi itu organizing secretary kaya bukan kombi tapi itu literature secretary kaya Daniel B dan Suren Hansi office secretary dan Rohila Rong PP finance secretary dan tu Kapui Teron P labang itu lah Weaving department lah Sanchom chairman nasi lahalo itu nato pam epachini nasi labang so festival kai son attack penis tapi mission de kita cun kontek je pam ana तो वार के हिंग नो पार पिक पेना जो क्रेम क्रो पीएस के परलो रोंग प्लेयर और आरा तुम थोर पाक पेन कचसो चिटी ने फाइन करे ट्रक और नीला खाइन करे ट्रक डोर बगरी एमएससी कॉन्स्टिट्यूएंसी के परलो क्रेम क्रो चोंग हो आरा तुम हिटी को लात के दम के बंग अतवार पिक के हिंग नो पार पिक पेना जो क्रेम क्रो पोलिंग स्टेशन के परलो रोंग प्लेयर और आरा तुम थोर पाक पेन कचसो Lapan Anparta, Karbi Anglong Mass Council, CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lapan Local MSc, Mati Education EM Richard Tobi, Kedam Tangani, Krem Crow, Arong Arada Tumapan, Kachichaka Tengpen, Claim Kledat Pelote, Krem Crow, PS Kaparo, Rong Plier Arada Tumkin non Kibang GMLE, Kilik, Along Ke Wood Pitek Tidat Pupusi, Duarbagri Press Club Apitungatum, Alo, Nangning Jidu. Krem Crow arong arada tum Duarbagri Press Club Apitungatum Apan, Chop Hapen Nankethando Natenki, Labang So Tuarpi, Kehing no Penajok Nilitum, Hiti Kulat Kedam Kibang, School Kidun, Awasomar Lapen Kisudet, Abang Pubang Pietum Apan Hospital Kajaponchi upon Akasik Sakte An, La Anchotakali, Osomar Chupati. Ahut Sitami, P. Juja Epensi, Hospitalan, Kachiwan Puta, Nangthan, Nangpachinido. La penilitum, Krem Crow PS Kepalo, Rong Pli, Arong Aradapan, Melang Towar, Nang Pipopu, Nang Kecha, Non Puanita, Nang Pipe, Towar Sitame, Glemlo, Nang Pa Beng Hoyanchot. Lasi nonomat Prabjen Pen Karbi Anglong Mass Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, La Pen Local MSc, Anparta Education EM, Richard Tobi, Jong CJCB, Nang Toipen, Towar Nang Bonai Nidet, Pulote, Nilitum BJP Apans Amatsi, Vote Amatsi, Jok Tek Tiputa, Nang Ninjidu. News Text Report, Karbi Anglong News. Bangpo, Camping Huvangji. Mate sitami longpo, lang sitami longpo, usumar ke ba esonsi, inung narde hopo, apor parlote, pangsamri. Lake, non ke nilitum bangso rong pliarat nilitum ning ke pung ning ke kanglo, lasi nang litum sitami ning cibi pontha, sartum sitami, lasi nilitum ta non ke, uso ke ba esonak thak, inung narde hopo ke, nilitum sitami, kroiver thekti. Alang litum, nang puji, me party ruling party long si, kaikit adonangji, sorkar ke dolong si donangji, me long nangji, lang long nangji pute. Boy fisitame non nilitum ningkan ner kep ningkan sir kep ningkan kep lo alang litum long non BJP sarkar karaning BJP sarkar long ki dudun
sitame sarkar ke dodun long le do sitame pini ani ko pilo che theklong nilitum along me ave lang ave towar ave lasi non kedam tang bangke kedam tang lo pini pen kewang jia bangke pini pena bang bong jongsi nilitum bangso arat la rong pli arat phan la ni thom pliang bong jongsi bangso atowar nilitum akari nang pachun pidet pulotangte nilitum non kewang jilang an sitame nil alang litum ladak भूत नंग चोहांग सतामे कैंपिंग वांगटिंग आइनंग ने अलांग लितुम फा निलितुम फर्स्ट डिवीजन सी पदामजी जोंगसी नॉन नी थोमांगबोंग बांगसो निलितुम आकार ई बांगसो अतवार अलांग लितुम ला नोन अतेंग सी फांग पांग राइथिप आलोंग पांग राइथिप जोंगसी निलितुम फा नंग पाबी बम नंग पहलात बम पुलोतांगते अलांग लितुम फर्स्ट काली लास्टा निलितुम के पापन ठेकथे जक ठेकथे एपाकटा निलितुम जकजे निलितुम a party do olangke nonason sarkar ke do alongle nilitum dodun pusitame nonasona thaksi kedam nangke laso ahili ka towar ke kehelat nangke kaike kangting ka thang stame laso phangarum ki lutponang pulotangte nilitum sarkar ke dolong angpar sarkar ka velong dodun thorong mimu nilitum ke lalo non pen lasi nanglitum ka dogawe phanstame chuning rilo pini penap angbong jongsi bangso atowar nang pa pleng pi bate nang klem pi pokali ik sible pu pesita pini ladak along thokroi roi atowar anjongsi nanglitum nangklem pilo pute nanglitum mope nili ningje sona thaksi nanglitum vote afan sitame non kewang ji election sitame nanglitum ladak camping wangting ainang ne jongsi nanglitum pini pena bongbong jongsi bangso atowar nangklem kledet kedam tang sona thaksi nanglitum bangso ang namarum si nilitum phan nongsi nang palut nang bom pute nilitum ke BJP afan ke vote ke epakta pipe ma piji mararatu pipelo jongsi pini pina bong jongsi atowar yang di Richard Tobia hin penjong si nasi matek tek pote ni tungke buhut pining pe ke na pi masin pi pelo lasi yang ni ke anu yang na ceca nang ni kan pho ne ke ceng pen ni tung krem klo apuling pen nang ni tung na pa na ceca towar me an ke ne nasi marwek po punang ni tung nang wang pu na ceca peni ni tung han na pa luwok lu long arap ma luwok ko pacorai tam ta dak bulong ni pusnang ni pacorai la son si ni tum hana na kivi apose no non mangke nang nang kilang cha yo an to wari tum ke dukisu nang ni la hai ko an ni tum kedam tanga hi rus tameni tum karku marke pensini tum han peni ni ta yo dun peni ason son tameni tum ka yo nam dam pu charbak si san ni tum la so to war kedam na tanang ni nang kilang me ol ma so to war ho nali nang kace chak peng ko pilo le dak ni tungilong ho nali nang kelang nu tha tunira long han sitame nali nang ko anu ne dak ni tuma krem kro pulilo nali isi program nang bi ko anu ne nang tim hoi peng ke wang pe nang ni tuma ali nang chipi dak ko dano nang ni nang chi chakang ni tum lam na puta le long le sitame nang tum lam chana chipi choke heno BJP sarkar lam chak chipi pe kam si claim ko punasi na tum na kam ne ke claim dolo avege ya kala preka dim dota me pinir dak jong hong krem kro a puling long a rat ng luwak masina tung na pachurai ke West Karbi Anglong District BJP atumpen intellectual person atumpen tingkichi thana jaime pedopo West Karbi Anglong bithoreng thama constituency ke parlo tumpreng community hall along TTA chikloni phaing kore trokorni West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atum intellectual person atumpen tingkichi thana jaime pedopo Narendra Modi India det pialong Prime Minister Rangkhoi ini lopu pen ke India det pialong aningkan wang satame TTA chikloni phai kre troksi pen Priya chikloni phai hini anke kimearni pusi BJP atumpen hokpondo lapen labang suwarni kimi angbong along aningkan wang satame radaphan kimi sanasai claim pon bomlo TTA chikloni phai kre troksi arni pen pipot si arni kimi ke hokma polotangte ni phai kre troksi arni ke Narendra Modi amhangke thekani lapen pre ni phai hinia bangke Mahatma Gandhi amhangke thekani laso jok West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atum setami aningkan wangta TTA chikloni phai kre troksi arni ke India Prime Minister Narendra Modi amhangke thekani ke namghar mati arna mahiamalong milor kaipi pensi herjumi hang pilo Laso phi puthod yuwa morcha atum pendong kamukam community center along blood donation camp marathon race lapen intellectual person atum pen chinki jithana jaime pedopontu
bangso intellectual person atum penting ki chithan pona jai mekelong ki thekri abang phu atum aphan kachetong donatum an aphan stami archo pon laso aphi blood donation kemalong abi ka chipi donatum an aphan tami nong e pi pajor pon lapen marathon race ka haye tuma aphan tami archo pon si nong e pi pajor pon lo lapen non ki bang ji pre chikloni phai hiniani class 1 pen class 8 ka chari amum maratum aphan drawing competition pedo pon thu ji pusi mai phu Rodip Ronghang pen than pachini duntu. Labang sojai mekalong kachatong dun Rodip Ronghang West Karbi Anglong District BJP Ajoy Boro Bolesor Hansi Elising Hippie Mohan Sarma lapen kaprek man pen kiduatum chitong dun. News text report Karbi Anglong News. Kardom topini dak labang ke tumpreng higher secondary asofil community hall angkang arlo labang pini tum kaso ajai mek bangke intellectual meet kasi laso intellectual meet labang ke det pia pradhan mantri amhang ke thek arta 75 ke pleng mane labang ke alang pradhan mantri mande api aso api pen bang laso ajai mek bang tum pedopon bomlo mane 17 September alang li amhang ke thegarni lapen জাতির পিতা মহাত্মা গান্ধী পুডেটপি বাপুজি তাসো আমাহান কে থেগারনি অক্টোবর 21 তাসো 14 days ইতুম হেৱা পক্ষে কুলাসো মানে প্রোগ্রাম ইতুম আনিংকান বাংটা ডেংপন বম আসি পিনিং সেতামিন ইতুম ডেংপন লল আসি আলাংলি আমাহান কে থেগারনি বাং ইতুম মন্দির নামঘর লং বাং মেলুর কাইপেনসি আহির জুমে আর নাম লং আহির জুমে হাংপিলো আসি লাসো ফি বাংকে ব্লাড ডোনেশন কেম সেতামি দলো ভারতীয় জনতা যুব মোর্চা আহিন পেন ব্লাড ডোনেশন চিপি আজাই মেক তাদলো লাসো পি বাংগে নিতুম ফ্রি হেলথ ক্যাম্প লাবাং তাদলো আনপার के एग्जीबिशन तादलो पिनी बांगेला इंटेलेक्चुअल मीट डाक बांके डेट पिया प्रधानमंत्री अलांगली हो बिहेक पेन अलांगली के माथा के क्लेम के दाम पेन चेंगलोक नॉन डेट पिया प्रधानमंत्री मानडे रफी से तमी रात दे रफान अलांगली के माथा पेन के क्लेम के दाम आवार साय lahaya puthak dak pin intellectual tum wanglo latum si dak latum alang litum kanan lam ningje ponlo ase keong dong arat kumbang lahaya lam arju ponlo mane det pia pradhan mantri ke claim ke dam laso alam radang long setami pileponji aphan laso ajai mek bangke tum deng ponlo asi intellectual tum setami laso alam bangke pini laso dak mane latum pangdak ponlo non labangke ahok lonon tarik kini Oktober laso arnian bang itum bang program do ko kajoine non pinap bang itu program do lasi next bang genitum Swachh Bharat laso program setame doji anke 28 non 28 bang ke det pia pradhan mantri puthot mon ki bat program lo lasi achiklo wang kijutsia Sunday laso arni bang mon ki bat do lasi pining bang laso mon ki bat long abutin setame enege thengpi arong e olo setame pining bang ke laso abutin setame rongpho thengpi arong ke ponji laso instruction itum hanai pido setame laso ang bong irong bang ke nahor arong laso nahor arong ke nangji la bang ke itum non head jong itum asang mate India dedang bong anong ketangklong asingar Jubin Guard laso kithi pen jenglok alang li laso nahor arong bang aning dogo la silaso nahor arong irong vet satame abutin eponai pulaso ajai mek satame do la taitum 28 arni bangke tum claim ponpo laso pi bangke tum drawing competition satame doji tarik hiniarni la bangke itum la Gandhi ji 2 October bange Gandhi ji birthday mati la si Gandhi ji la pen Lal Bahadur Shastri latum bhaini photo bangsi dak bangke art competition dopon po la silaso art competition long bangke itum a program deng pon pe latum phan setamin itum prize kipi ponji phan itum chichik pon dolo la banggen itum pining banggen itum emat ha bangke class 8 an ME school level an bangsi la dorok 1 pen ME school level an tum phan bangsi la so art competition long bangke itum nangkidun long ji phan gen itum birda pi po he latum apharan sil dak bangke long ko class 8 an la so higher level tum phan e prepared po labang ini tum adim bang non ko ठीक थेला माने लासी पार्टी ऑफिस ता थेक कली से तामे कापरे कादिम से तामे दोजी माने ला सोरनी bang ke tum
non Durga Puja se tame Bijaya Dosumi pulo los arni bangke lasi nitum proso dim se kibisi osomar tum ke ongdung osomar tum udak mane ce patelong competition long nangke dunun jima lata itum langpon si labang epetik ponton ingdeng thongke prakethom hawar Karbi resonim so rongaji dengki mo apamalongta chisik chidang ponbomlu akhai tin atum tame methang alamaki pindeng sumpot methang culture dore sonsaning kanwang ason thak-thak Karbi Anglong adang anki JKYF mate Jonel Karbi Youth Festival paman ponver lason si pining ta hawar tin ta paman ponre Phulonia hawar pen ilong adim mate center dengki mo pamalong si aning kanwang ta rongaji peman ponbo lasi pininga bangki aning kanwang pen pininga bangki paprek ponche jipota tiripia mai phua tumpen nang pachini du lapen chisik chidang ponbom si thek ponlo Phulonia hawara longpen unit inkoi andu ji lapen niphai inkoi runner kepani pen niphai isiar ni ansi pajut ponji lapen isi tiripia mai pen pachini pon chuning ripon alam arong tin pen kehelo pen kebang atum anta methanga pendeng nang chingthang repen le rongaji along an nang pali dun chia phansi chuning ripon methang amai long ke un an pen methanga pendeng sompot le chi an lo pulo tangti kachilangta alon do ponjot jip ason pusi un an pen methanga pendeng kananga chingthang rep chia phansi pachini pon news text report Karbi Anglong news dengki mo pamlong ke chisi ke chedang la so lam the puthak la da ke rat phan pachi pon ta la so puthak to tate pini arni ke me arni ke chengsi ke la hello nangli tum ladak ilitum birta nangli tum nang ke an bangso bitung phansi nili pholini jutang hawar amai mai pho hin pen nangli tum phan ke chengsi akardom pajeriglo kasi ladak bangke nilitum la indeng thongke pora ke thom Karbi resoning so ronga je dengki mo pamlong ka pa do pon bangke nilitum pining ke aning kan wang ason pen pining si mane memuchot kachisi kachedang memuchot ason si nilitum pholini jutang hawara ahin betame nilitum thek bonlo aning kan bang thak la nali tum long la project lapen asonan mung lapen kisoi keret pen cheng lok lapen alira lona puthak lapen pini ke dam tang asing kan pen pini project ason ke paklang konji ason duma ahok lo tema nilitum kapaklang ponje phanke nilitum kama thadolo sitame kacheto bangke nilitum aning kan bang pen pininga bangse nilitum kacheto bangke sabso kiliceta sonse nilitum che theklong athe pining ana bangke ingdeng thongkap ra ke thong Karbi resonim song rongaje dengki molong kapato pona long bangke nilitum aning kan bang bangke Karbi rong sara mai hin pen setame kon manang cheto du nabe setame pining bangke rong sara mai bitung tame do an mane abitung pen masila dak nang cherab dundolo lapen chokamara asong hin pen setame nang cherab dundolo lapen rong pen ke bang salar ke theke ding pu sar pisar po phurun pe phurun atum an korte ingira to an setame jutang le ke wirlo te khaita ke wirlo pu matha pen si ladak ilituma khai ke cherai komji phan bangke do an sinang cheto dun peda son si nilitum jutang ahin pen setame nilitum ke che char pona son si ke theklong tang te la ke dam tang asing kan ason tak alira lon ke chipi long lapen arni ke hot pon ateng pen langli tum aning kan bang stami kaprek long stami dolor asinja klampen cheng lok kadu kabi pen ta cheng pon lok stami litum dak puluni juta nilitum bangke ahok lo tema nilitum abat ke pipon ji kamatha sitame nilitum sitame ilitum ben akang tui dolang central committee hin ben simi nilitum ban ping khat lo nilitum chingwai sing sai lo la central committee hin pen nilitum phan ping khata bangke la hello tarik in koira ner ke pai arni pen bangke ilitum bangke jutang asong hin bangke ilitum bangke itu song lama bangke ing thor pon bek nang po lapen cheng pon bek nang po rong je bangke la si ilitum bangke tarik si bangke ayat pen tame pejut pon nang po lapen nang litum jong si jakong do polotante tarik si gali tarik hini setame tarik thom tame lapen ako pajum chatame pusipulo amase nilitum la dak tirika ma hin besame nilitum chengwai sing sailo pining bangke tarik in koira ner ke pen tarik si anle pedo pon nang po mase lam cherai pen si nilitum lan bangse padu pon cholo kela pene lunsupo nongnam ke thangpon song che thapon do lunsepo abangke ahok lo tema nilitum kama thapon do lunsepo bangke ahok hak lo nilitum program lo along le kon ma thapon pe setame nilitum kama thapon do athe nilitum ta ahok kenang sot athe people lo nilitum lunsepo kama ke phapon bangke nang sot bo bangke la tak ilitum
สิตามีละทักke ong dong artist do alang te tom ta ka chali ni ke nang sot ka chini ni ke nang sot la pen keng kam pu thot ka che yor thu nang ji ang song an ka ke nang sot la se alang le tom ban cho phalo polo tan te alang le lum la dak local artist tum sitame alang le tum keng kam ka che yori phan ke war sai long po pu ma tha pen se ni tum ke cho hang pon je phan ka ma tha do la se non ma ke ni le tum bang ke koma ma pan se hang pon je ma bang ke pini an bang ke ni le tum parai pon un la tame ni le tum ka ma tha pon do lo de la plumi ha balong unit kan unit ding coin do lo ngapen inuting ko sitame che tong pe ji pu bang se ni le to mining che the do lo athe people lo che tong pe ji pu bang ni le to mining che the bang ke la lo mo pen ni li ke than tang ateng atok ano rong ru ba sum sitame aklemang phar pen cheng lok fu sar pen cheng lok sitame khai le ke velo te jutang le ke velo te khai ta ke velo po ka ma tha pen sitame in ni le tum inuting ko sitame nang che tong dun pe ji pu phan se ni le to mining ke the do lo la pen che tong vek ji pu sin nang le tum phan ning ke the nang pi dun lo tenang le tum hin pe non da na kilang du na tum han la tang mai